Ci. Cek. Titiang nunas ring seksi perlengkapan, titiang nunas ring seksi perlengkapan makta méja alit siki kejeroan. Nggih. Cek. Atur keling titiang majeng ring semeton Istri Wanasari Belodan. Mangku niki. Malih petang diri. Mangku niki yang sampun utawi prajuru Istri Wanasari Belodan. Titiang nunas petang diri mangda ka jaba tengah. Iya, mangkin. Tolong jebos koordinasi sareng Pak Yuda, Seksi Upakara Wanasari Tengah. Suksma. Niki sekarang ngantaban mriki. Wénten bangku cenik, méja cenik wénten. Hah? Tiang? Cukup, cukup satu bangku. Atur piunin titiang majeng ring seksi upakara. Seksi upakara, titiang nunas bakti upakara santun ageng sané katur ring topéng utawi wali sané wénten ring Payogan Agung Ketewel. Bakta mriki kejeroan. Malih pisan santun agung, suci pras, daksina gedé nika bakta mriki kejeroan, katur ring topéng sidakarya sané wénten ring Payogan Agung Ketewel. Bakta mriki jebos kejeroan. Inggih, nawegang titiang matur pangéling-éling ring Ratu Ida Dané sané madué kendaraan Honda ARV DK 1714. Majeng ring Pak Yuda, titiang nunas tikeh Bali petang lembar nggih. Pak Yuda, sira nikain jebos ngrereh tikeh Bali petang lembar bakta mriki ring jeroan. Mawali titiang matur ring Ratu Ida Dané sané madué kendaraan Honda HRV DK 1714 HH. Durusang gingsiran, karena rika anggén genah muter kendaraan. Malih pisan, sané nduénang Honda ARV DK 1714 HH. Titiang nunas mangda kagingsirang. Cek. Karena pas margi nggih. Atuh. Istri, istri, ya. Inggih, nawegang titiang matur pangéling-éling majeng ring juru gemblung, semeton pecalang, semeton rawan, taler semeton transportasi, durusang dumun jumujuk kaparentenan nunas pica boga samatra. Sané tiosan sampunang dumun. Genahnyané rika ring ungkur stit. Suksma. Malih pisan, titiang matur pangéling-éling ring juru gemblung, semeton pecalang, semeton rawan, semeton transportasi, taler seksi kebersihan, durus jumujuk dumun kaparentenan nunas pica boga samatra ring sisi kauh nggih. Semeton krama sané tiosan sampunang dumun. Malih jebos tunggu pawarah-warah titiang. Inggih. Ratu ida dané sareng sami, titiang nunas galah jebos, jagi pacang matur matra. Majeng ring Singgih Ratu Pranda Siwa Buddha, lanang istri. Sapunika taler majeng ring Ida Cokorda Anglurah Tabanan sané dahat suciang titiang. Sapunika taler majeng ring dané jero mangku sinareng sami sané sampun maraga suci. Kalih majeng ring semeton angga griya sinareng sami sané wangiang titiang. Sapunika taler majeng ring Ratu Ida Dané, krama Désa Adat Wanasari sinareng sami sané tresna sihin titiang. Sadéréng titiang matur, lugrayang titiang ngaturang puja pangastungkara riin. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring linggih Ida Ratu Pranda sinareng sami, taler ring semeton angga griya, taler ring dané jero mangku sinareng sami, titiang ngatur piuning, inggihan pailén puncak karya rahina sané mangkin wénten petang palet. Kapertama inggihan punika pamelaspasan, pangenteg, pangingkup, lan puja wali. Nglantur raris palet kaping kalih, inggihan punika Ida Betara Tedun nyujur genah ring peselang. Nglantur raris palet kaping tiga, inggihan punika pailén pangusaban. Raris palet kaping pat, inggihan punika Ida Betara Tedun ring pedanan. Nah, duaning sapunika, atur nuniang titiang ring Ida Pranda, Siwa Buddha sinareng sami, sapunika taler ring majeng ring semeton angga griya, taler ring dané jero mangku sinareng sami. Bakti upakara sané munggah inggihan punika ring Sanggar Tawang nika wénten malantaran antuk kambing. Raris inggihan padudusan rahina sané mangkin nika wénten petang palet. Kapertama, mamargi inggihan nika padudusan agung Penawaratna. Raris ring panggungan. Ring panggungan ring jeroan nika wénten bebangkit jangkep limang soroh. Inggihan punika pamelaspas asoroh, pangenteg asoroh, piodalan asoroh, pangingkup duang soroh. Nglantur raris atur nuniang titiang, ring peselang nika wénten padudusan alit. Ring Sanggar Agung Paselang taler wénten lantaran inggihan punika lantaran angsa. Raris ring balé Peselang nika wénten munggah bebangkit Arda Nareswari. Lanturan titiang malih ring pangusaban. Taler drika wénten malih jebos padudusan alit. Ring Sanggar Agung Pangusaban nika taler wénten lantaran, inggihan punika lantaran angsa. Lanturan titiang malih, ring panggungan pangusaban nika wénten bebangkit jangkep duang soroh. Lanturan titiang malih, ring pedanan nika wénten bebangkit jangkep asoroh. Duaning sapunika, titiang nunas malih jebos ring Ratu Niang sapunika taler ring serati, ritatkala mapailén, duaning karya niki agung, arang jagi kamargiang, titiang nunas ring Ratu Niang, ring serati, ritatkala mapailén malih jebos, mangda alon-alon, mangda madudunan, nganutin paletan-paletan karya sané sampun kawedar. Inggih, wantah menika titiang prasida matur, pinaka wasana ngatur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksema. Inggih, nawang titiang nunas galah abos-bos. Nunas uratian, Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang nunas ayah-ayah druéné sinareng sami ngiring sareng-sareng nyaga karesikan kahyangan druéné. Malarapan antuk wusan nunas toya, wiadin nunas boga, mangda sarana sané kanggén nunas nika disampun puput kagenahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksema. Atur piunin titiang majeng ring panglingsir griya, taler ring dané jero mangku. Durus ngambil linggih dumun nggih. Durus ngambil linggih dumun, patut mapakéling ring Ida Sesuunan riki. Napi ilén rahina sané mangkin durus nglantur raris nglinggihang taksu nggih. Malih jebos, risampun Ida Ratu Pedanda mabusana jangkep, malih titiang atur piuning indik ngastawayang minakadi pangelisan sami. Inggih, suksema. Nawegang titiang, nyelang galah abos-bos. Matur majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat sinareng sami sané wénten iriki ring luur Kahyangan Puseh. Sané makayunan nunas boga samatra, durusang sampun dados ngrauhin ring perantenan sisi kauh. Malih pisan, titiang matur pangéling-éling majeng Ratu Ida Dané, krama adat sinareng sami. Sané makayunan nunas durus jumujuk ka perantenan sisi kauh, nunas pica boga samatra. Taler tan surut-surut minakadi titiang nunas ayah-ayah druéné antuk nyaga karesikan kahyangan druéné, sarana sané kaanggén nunas. Risampun puput nunas, mangda kagenahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksema. Cék. Titiang nyelang galah jebos majeng ring jero kelian utawi prajuru banjar duéné sajebag Désa Pakraman Wanasari sané ngrauhin rahina mangkin, riantukan wénten pilén paling ungkur malibos galah soré nika mapadana, madana-dana taler buah jambé utawi panjat pinang. Titiang nunas riantukan ki mangda sareng sami seneng ki manggihin, santukan sampun madana-dana, titiang nunas majeng ring jero kelian nunjuk utawi milih alit-alit niki, sampunang lingsir-lingsir ten dados. Alit-alit sawatara ten kirang langkung kelas SMP. SMP nika lanang-lanang niki per banjar limang diri. Jagi munggah rika panjat pinang. Lanang-lanang, alit-alit, ten dados lingsir-lingsir niki, ten dados truna. Alit-alit. Ten dados bapak-bapak, ten dados. Nggih, nénten, pecalang ten dados. Alit-alit nika limang diri per banjar. Limang diri per banjar nika galah soré. Alit-alit per banjar limang diri sané purun munggah. Nika nggih. Sampunang bapak-bapak ten dados. Nggih, titiang nunas majeng ring jero kelian mangda nyudi numun alit-alit duéné malibos ring galah soré nika mangda becik titiang nyobiahang. Suksema. Nika malih titiang. Nika wénten hadiah nika nggih. Ring amplop nika wénten hadiah madaging nomor. Muka amplop nika sinarengan sing sampun puput. Nika wénten nomor, hadiah nika wénten ring posko panitia. Nika madaging nomor nganutin hadiah. Wénten hadiah engko sami, wénten jinah, wénten barang. Wénten jinah, wénten barang, wénten hadiah nggih. Barang nika magenah ring hadiah barang nika magenah ring posko panitia. Nggih, menika dumun, suksema. Nawegang titiang nyelang galah ngwawanin atur ring Ratu Dané sareng sami sané makayunan nunas pica boga samatra, durus jumujuk ka perantenan sisi kauh. Taler titiang nunas sinareng sami ayah-ayah drué ngiring sinareng sami nyaga karesikan wewidangan kahyangan druéné, malarapan napi sarana sané anggén nunas ajengan menawi toya, sumangdané risampun wusan kagenahang raris ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksema. Cék, atur titiang majeng ring semeton sinareng sami, inggihan tari-tarian utawi wali sané kamargiang rahina mangkin. Kaping pertama, Rejang Kukus Arum. Niki aturan saking semeton ring Unhi. Nglantur Rejang Sari. Nika semeton ring Banjar Abian Lalang malih baos ngaturang arya. Raris risampun Rejang Sari, kalanturan Baris Kulkul, semeton ring Unhi, taler kénten ngaturang arya. Risampun puput Baris Kulkul, nglantur Topéng. Kalanturang paling ungkur malih baos ring inggihan Ida Dalem Sida Karya. Inggih, wantah punika prasida uningang titiang, risampun siaga majeng ring pragina, penari, taler sakadi durus kawitin. Om Pukulung. Yang sing sino. Ulun Atur piuning titiang majeng ring panglingsir griya, sapunika taler ring dané jero mangku sinareng sami, duaning Ida Ratu Pranda sampun mabusana jangkep. Durus mangkin pakélingan ilén rahina sané mangkin nglantur raris makarya panglukatan banten. Inggih, durus. Ilang galah jebos ring Pak Yan Suela, mangda muatang jerigen kajeroan. Dang Hyang Asta Pagatung. Nawegang titiang, majeng ring Ratu Dané sané madué kendaraan Scoopy DK 8288 HY warna hitam, mohon digeser. Santukan genah sepeda motor duéné mengganggu niki. Cek. Malih pisan titiang matur, sané madué Scoopy DK 8288 HY, mangdané kagingsiran. Cek, riantukan Rejang Kukus Arum sampun puput, kalanturan mangkin Rejang Sari. Aturan amongan saking kalih alit duéné Banjar Abian Lalang. Risampun siaga, majeng ring penari, taler ring sekaa tabuh, dados sampun kakawitin. Suksema. Wijendra Stawa. Om Kesantawiya. Dasang ulung. gong, titiang nunas malinggih nggih. Malinggih utawi magingsir, malinggih ngambil kursi dados. Mangda panggihin penari niki, ten panggihin sareng sekaa gong. Cek, cek, satu. Cek, satu. Atur pangéling titiang majeng ring panglingsir griya, taler ring jero mangku, duaning Ida Ratu Peranda sampun mujahin minakadi pangelisan durus mangkin sarengin ngastawayang minakadi pangelisan, Obhayakala, Durmangala, Prayascita Alit taler Prayascita Luih. Inggih durus. Atur titiang majeng ring Ratu Niang, taler ring serati utawi pangayah, duaning panglisan sampun puput kapujain durus margiang mangkin panglisan nika, inggih punika pabiak kala, dur manggala, kalemigi prayascita alit, taler prayascita agung. Malih pisan atur niang titiang, majeng ring Ratu Niang, taler ring serati. Sumangdane ngamargiang minakadi panglisan inggih punika, pabiak kala, dur manggala, kalemigi prayascita alit, taler prayascita agung utawi prayascita luih. Indik pamargi durus ring Sanggar Tawang dumun. Nglantur raris ring Sor Sanggar Tawang. Raris ilen pamargi ring Sanggar Agung. Nglantur raris ring palinggih sami sane wenten ring jeroan. Nglantur raris ring upakara, upakara sami, ring upakara bebangkit sane wenten ring panggungan. Inggih punika bebangkit pamelaspas, bebangkit pangingkup, bebangkit piodalan, taler bebangkit pangenteg. Rauhan taler ring bale paselang. Puputang ring jeroan dumun, rauh ring caru puputang ring jeroan dumun. Nglantur raris malih jebos pailen ring jaba sisi. Inggih punika ring pangusaban. Nika pamargi panglisan sampun puput ring jeroan nglantur ring jaba sisi. Ring Sanggar Agung pangusaban nglantur raris ring genah Batara Nini. Taler ring upakara pangusaban sami. Risampun puput ring jaba tengah, nglantur raris ring jaba sisi. Inggih punika ring padanan. Titiang nyelang galah jebos, Ratu Iji. Riantukan Ki Gong Selonding sampun rauh. Titiang nyelang margi, nyelang galah. Matangi jebos istri-istri. Gong Selonding jagi magenah riki. Durus titiang nunas semeton ring pailian niki mangda alon-alon nggih. Alon-alon mangda sami jakti-jakti keni. Upakara sami mangda jakti-jakti keni panglisan. Rauh ring jaba sisi, rauh ring Telaga Suci. Titiang nunas ring Ratu Aji Mita, ring Ratu Aji Yudik, Ratu Aji Komang, taler Ratu Aji Komang ring Jero Kawan nika, titiang nunas mangda enter jebos dudonan nika nggih. Dudonan jebos wenten ring jaba sisi, wenten ring padanan, mangda madudonan ilen pamargi indik panglisan niki. Cek. Inggih, ampura niki, miskomunikasi wau. Dereng rauh niki wau kantun ring margi. Durus kelanturan mangkin baris nggih. Durus ke gong penari nggih. Kalih pisan atur uningayang titiang ring pailen puncak karya niki titiang nunas alon-alon mangda madudonan nggih. Duaning nembe niki karya agung sapunika titiang nunas ring Ratu Niang, ring Serati, ring pangayah sinareng sami, mangda jakti-jakti sami keni pailen niki sane ring jeroan nggih. Nika ring Sanggar Tawang, ring sor Sanggar Tawang nika wenten lantaran. Lantur raris ring Sanggar Agung, raris ring palinggih sami, raris ring upakara sami, nglantur raris ring pangahyangan Ida Betara, ring genah Ida Betara nika, nglantur raris ring panggungan, ring gebeh, ring dansil. Puputang dumun niki ring jeroan, rauh ring caru. Kaping untat niki ring jeroan, ring sampun ring peselang, wau raris ring caru ring jeroan. Nglantur raris mapailen ring jaba tengah. Nggih. Sampun puput ring jaba tengah, malih jebos nglantur ring pedanan ring jaba sisi. Rauh ring Telaga Suci. Nah, nika pailen pangelisan rahina sané mangkin. Ring peselang sampun. Pangelisan nika sampun mamargi tubian. Mriki dumun mriki puputang dumun ring jeroan nggih. Puputang dumun ring jeroan ring peselang. Kaping untat niki ring caru wénten ring jeroan. Puputang dumun wau medal nika ring kori malih jebos majeng kaler nggih. Duaning taler wénten pailian drika pamelapasan kori. Kori Agung. Sampunang medal saking kori nggih. Pailian niki munggah ring terajangan nggih. Yén medal ring jaba sisi munggah ring terajangan. Titiang nunas tenaga lanang. Tenaga lanang niki petang diri makta solsolan. Nggih, ambil dumun solsolan niki. Aturang raris ring Ida Ratu Randa jagi pacang kapujain. Titiang nunas sané milih ring jaba tengah nika majeng ka Kori Agung dumun nggih. Duaning nika taler wénten bebangkit pamlapas ring Kori Agung. Wau raris margi ring Sanggar Agung Pangusaban. Nika sané wénten magenah ring jaba tengah ring Kaja Kangin. Taler wénten lantaran nika ring Pangusaban. Wau raris ring Ida Betara Nini nglantur ring upakara Pangusaban. Nah, nika mangda keni upakara sami nika sané wénten ring jaba tengah. Wau raris nglantur ring Pedanan. Raris kaping untat ring Telaga Suci. Nika indik pailén pangalisan rahina sané mangkin. Atur piuning titiang majeng ring serati taler pangayah. Duaning pangelisan sampun mamargi, durus mangkin margiang lis ring Sanggar Tawang, nggih. Lis Surya mamargi. Niki pailén ring pangentek kémanten dumun. Sampunang margiang lis ring Sanggar Agung, nggih. Sampun mamargi lis Surya nglantur raris Sibuh Pepek. Nika mamargi Sibuh Pepek, nggih. Indik pailén niki boya sakadi wau. Yén pangelisané wau sami, mangkin pangentek kémanten dumun, nggih. Pamlaspas, pangentek, pangingkup, piodalan. Nah, nika pamargi Sibuh Pepek nglantur raris padudusan agung malih jebos. Sampun mamargi lis Surya, sining sampun mamargi lis Surya, durus mangkin margiang Sibuh Pepek, nglantur raris margiang lis sorohan sané ring pangentek, ring plinggih, ring pamlaspas, ring pangingkup, ring piodalan. Nika kémanten pamargi niki, nggih. Ring paselang malih jebos, malih jebos pailén nika. Titiang nunas tureksain jebos. Tuah Aji Jana, Tuah Aji Komang tureksain jebos. Mangda nglintang malih jebos niki pamargi ilén rahina sané mangkin. Duaning palet kapertama dumun, inggih punika pamlaspas, pangentek, pangingkup, piodalan. Nika manten pamargi Sibuh Pepek nglantur ring padudusan malih jebos. Taler ring sorohan, ring pamlaspas, ring plinggih-plinggih sami. Lis sorohan pamlaspas titiang nunas pangayah margiang nika. Yéning sampun margi lis sorohan sami, ring pamlaspas, ring pangentek, ring pangingkup, ring puja wali, ring plinggih sami nglantur margiang lis caru pancosana. Margiang nika. Taler mangda ngwikanin sinareng sami, lis pamlapas nika boya ring jeroan kémanten, wénten ring Kori Agung, ring sajeroning sané jagi pacang kaplapas rahina sané mangkin. Taler ilén padudusan, padudusan agung mamargi sakadi ilén pangelisan nika, nggih, pamargian lis nika inggih punika ring pamlaspas ring Kori Agung, taler ring balé-balé sané mamlaspas. Pirengang niki nggih, pangayah pirengang niki, pangénter pirengang atur piuning titiang. Lis sorohan nika sané ring paselang sampunang margiang. Sané ring pangusaban sampunang margiang. Sané ring padanan sampunang margiang. Tios ring punika margiang sami. Nggih, lis pamlaspas nika margiang sami, lis sorohan. Riantukan sampun puput baris kulkul, kalanturan jagi nyolahang topéng. Riantukan ayab-ayaban padudusan nika titiang nunas mangda wénten munut nggih. Tuaji Yudik titiang nunas dudunan drika. Inggih punika Peras Pagenian, Walak, Jagorasi, Wak-wakan, Dur Manggala Agung, Prayascita Bumi, Dirga Yasa Bumi, Prayascita Agung, Peras Pancawara, Panca Mahabaya, Sad Mahabaya, Asta Mahabaya, Sekah Suun, Garuda Agung, Garuda Alit, Pagenian Agung, Kaklentingan, alat-alat tenun, tegen-tegenan, nika sumanané mangda wénten munut dumun nika. Riantukan sampun, baris kulkul sampun puput, jagi kamargiang topéng, sesolahan topéng nika malampahan riantukan Ida Sesuunan ring Payogan Agung Ketewel duén Ida lunga rika ring jeroan, inggihan sesolahan topéng panyanggra Ida Ratu Dalem Sidakarya ring duén Ida ring Payogan Agung Ketewel jagi kamargiang ring jeroan. Inggihan pangiring Ida pragina ring juru gemlung tabuh risampun siaga, inggihan punika durus majeng ring koordinator seksi Walén ngomando pamargi punika. Suksma. Yéning sampun sibuh pepek mamargi, lis surya sampun margi, lis sorohan sampun margi, durus mangkin padudusan agung mamargi. Nika saking Solsolan dumun nggih. Ajengan riin raris solsolan bébék. Sampun raris kénten toya kekeb. Sampun raris kénten beras. Raris solsolan ayam. Raris toya caratan. Nglantur raris bawi nika magenah ring sor malih jebos. Solsolan bawi ring sor margiang. Nglantur raris margiang toya palungan. Raris ayab-ayaban. Wusan punika ayab-ayaban. Peras pagenian walak jagorasi wawakan. Dur Megala Agung. Prayascita bumi, dirgayusa bumi, rauh ring Garuda Agung. Indik ilén padudusan agung niki sami mamargi nggih. Ring Sanggar Tawang dumun nglantur ring sor Sanggar Tawang, nglantur raris ring Sanggar Agung. Sami niki sané wénten upakara sané wénten ring jeroan dumun, rauh ring paselang keni padudusan agung. Rauh ring caru sané wénten ring jeroan. Nglantur raris medal malih jebos ring rajangan nika majeng kalér ring Kori Agung. Wau raris ring pangusaban rauh ring pedanan nika pamargi padudusan agung. Titiang nunas ring Ratu Aji Putri sané wénten ring jaba tengah utawi ring pangiring Ratu Istri ring Griya Kesiut, titiang nunas ngambil lemat sudamala nika wénten ring kotak Ratu Pranda Istri Kesiut. Bakta jebos mriki kajeroan. Nikain jebos sira makta kajeroan nggih, Tu Aji. Ratu Aji Yudi, Ratu Aji sinareng sami angga griya. Titiang nunas tureksain jebos. Napi janten sampun mamargi nika lis-lis sorohan sané wénten ring pamlapas wangunan sami. Tureksain jebos nika nggih. Sadéréng mamargi padidusan agung niki. Mangda sami nika margiang dumun lis sorohan sané melaspas ring sarén ring plinggih sami. Taler ring Kori Agung. Padudusan nika rauh ring paselang nggih, padudusan agung sami. Sampunang medal saking kori drika. Ring terajangan medal. Oh, sampun usan nggih. Oh nggih, sampun usan dados. Malih pisan atur titiang Tu Aji Mita, tureksain jebos. Inggihan padudusan agung nika mamargi sami, nggih. Rauh ring jaba tengah, ring Sanggar Agung, ring Betara Nini, taler upakara pangusaban. Rauh ring padanan, rauh ring Telaga Suci, nika pamargi padudusan agung. Taler rauh ring panggungan utawi ring pangubengan. Ring lantaran sampun élingan nika. ring Sanggar Agung, ring Sanggar Tawang wénten lantaran nggih, ring sor. Margiang taler nika ayabin nika. Napi ja bebaktan padusan agung taler ayabin nika. Titiang nunas semeton angga griya sareng sami. Tureksain jebos nggih. Mangda wénten nika magenah ring Sanggar Agung, ring Sanggar Tawang, mangda wénten magenah duaning nika wénten lantaran sapunika. Mangda jakti-jakti pailén karya rahina sané mangkin madudonan taler sami keni padudusan agung. Suksema. Gamel manten dumun sesimpen nika nggih. Risampun mamargiang tirta pamuput malih jebos, wau margiang nika nggih. Sinarengan malih jebos, margiang nedunan wasuhan pamuput, wau raris masesimpen. Titiang nunas dané jero mangku. Dané jero mangku puseh mangda tedunan wasuhan pamuput. Nggih. Malih pisan dané jero mangku tedunan wasuhan pamuput sami dumun. Sami nggih. Pakuluh sami tedunan nika. Niki titiang nunas tuniang niki Penawa Ratna mangda mamargi. Ratu Niang, Ratu Niang Taksu. Ratu Niang Taksu niki Penawa Ratna margiang niki. Nggih, nika sampun margiang nika Penawa Ratna. Pateh pamargi ring Sanggar Tawang, ring Sanggar Agung, ring palinggih sami, taler upakara sami. Rauh ring jaba nika pamargi Penawa Ratna. Tedunan manten dumun wasuhan pamuput, sampunang margiang nggih. Malih jebos wénten malih atur piuning titiang. Titiang nunas tenaga lanang. Semeton angga griya kalih diri nika ring Ratu Biang Dari ngamargiang Penawa Ratna. Semeton angga griya sareng kalih, Toji Komang Griya Jambé durus. Sami rauh ring gebah nika siratin. Titiang nunas Mangku Puseh munggah ka Sanggar Tawang nggih. Sanggar Tawang durus margiang nika listrik dereng margi kocap. Sapisanan raris tedunan nika nggih. Sané wasuan ring Sanggar Tawang, sepih nika tedunan cakur dados siki. Kan wénten rong tiga nika. Nika tunas lungsur dadosan siki. Lengkap. Isi pajang kata, pajang. Inggih, atur piuning titiang ring dané jero mangku, titiang nunas taler ring Ratu Niang, ring pangayah. Duaning ilin padudusan agung sampun puput driki ring jeroan, durus mangkin tedunan wasuan pamuput. Nggih, tedunan wasuan puput nglantur raris margiang. Duaning makéh niki tirta pamuput, pakuluh tirta pamuput titiang nunas ring semeton angga griya sareng sami. Mada nyarengin ngamargiang tirta pamuput taler pamangku Tri Kahyangan. Durus pah raga nggih ngamargiang tirta pamuput nika. Indik pamargi wasuhan pamuput niki wantah mamargi ring pamelaspas. Nggih, malih jebos ring Sanggar Tawang margi rauh ring lantaran Sanggar Tawang. Sampun raris kénten ring palinggih sami mamargi. Sampun raris kénten ring pamelaspas, ring sajeroning palinggih taler balé sané jaga pacang kapelaspas. Nglantur raris ring banten upakara ring panggungan sané wénten ring jeroan. Inggihan punika bebangkit pamelaspas, bebangkit pangingkup, bebangkit pangenteg, bebangkit piodalan. Nika mamargi wasuhan pamuput rauh ring pangubengan. Nggih, wantah menika pamargi wasuhan pamuput malih jebos. Cek. Atur piuning titiang majeng ring semeton angga griya istri, indik ngamargiang tirta-tirta pangenteg, tirta Taman Pura Gembal nika ring banten-banten nggih margiang nika. Ring dija ja magenah nika picang wau taman tirta Taman Gembal, rika manten siratan nggih. Minab titiang sané wénten ring panggungan niki. Atur piuning titiang malih indik ngamargiang tirta utawi wasuhan pamuput nika wantah mamargi ring paletan kapertama. Inggihan punika ring Sanggar Tawang, ring sor Sanggar Tawang, nika ring lantaran Sanggar Tawang, rauh ring palinggih sami, rauh ring upakara pangenteg. Niki sané wénten ring panggungan. rauh ring upakara caru sané wénten ring jeroan ring Pancasanak. Nika wénten pamargi tirta pamuput dumun nggih. Atur titiang majeng ring Kadek Yoga, Priuk, mangda budal. Malih pisan atur piuning titiang ring semeton angga griya, istri-istri sané ngamargiang tirta pamuput nika taler dané jero mangku nggih. Nika margiang wantah ring paletan kapertama dumun, sampunang margiang ring paselang, sampunang margiang ring pangusaban, sampunang margiang ring padanan nggih. Wantah ring pamlaspas, ring palinggih sami, ring pangenteg, ring pangingkup, ring piodalan rauh ring panggungan utawi ring pangubengan. Nah nika pamargi wasuhan pamuput. Nggih. Yéning sampun wasupada margi sami durus mangkin masesimpen. Pateh taler pamargi sesimpen nika ring Sanggar Tawang tu. Sesimpen ring Sanggar Tawang, ring palinggih sami pamlaspas, ring panggungan, ring gebah dagingin. Taler ring pangubengan. Nah nika pamargi-pamargi tirta pamuput taler ring pamargi sesimpen. Wasuhan pamuput. Cek. Majeng ring Pak Yuda, tolong jebos mriki ring jaba tengah, sisi kelod. Pak Beni, Pak Beni, sisi kelod Ratu Pranda Tapini. Nglantur seksi transportasi siaga. Sané polih amongan makarya pasepan niki durus nyit dumun pasepan. Kak Maha, pasepan niki déréng wénten. Cek, Pak Yuda, Pak Yuda, titiang nunas ngrauhin jaba tengah sisi kelod, jaba tengah sisi kelod. Pak Yuda, mangda rauh ring jaba tengah. Cek, cek, satu. Cek satu. Cek satu. Cek satu, cek satu. Cek satu. Cek satu. Titiang nunas ring Ratu Niang taler ring dané jero mangku istri mangda sayaga duaning jagi pacang ngayab bakti upakara nggih. Sayaga manten dumun. Tawang titiang majeng ring krama sané wénten ring pamedalan. Rika sisi kangin niki mangda icén margi rika. Mangda antar pamargi pailén niki. Ampunang penuhin margi niki. Sampun wasupada, sampun sami margi nggih. Ratu Niang sampun. Kari ring jaba. Tuan Haji Yudik, indik wasupada sampun. Durung, durung. Nggih. Inggih, duaning wasupada pamuput sampun mamargi, titiang nunas ring sané polih ngayabang bakti upakara mangda sayaga antuk teterag nika ring ajeng Sanggar Tawang. Nggih. Sampun sayaga. Yéning sampun sayaga durus mangkin. Ayabang bakti upakara sané wénten ring Sanggar Tawang. Durus. Mangkin ngayab bakti upakara sané wénten ring madyaning Sanggar Tawang. Durus. Mangkin ngayab ring sor Sanggar Tawang, inggih punika lantaran kambing. Durus. Mangkin ngayab gelar sanga lan pagenian agung. Nggih, cakur wénten gelar sanga nika durus. Mangkin ngayab ring palinggih sami mangda wénten ngamungin nika siki-siki. Ring sajeroning pamelaspas, rauh ring pangayangan Ida Betara ayaban. Titiang nunas mangda wénten ngamungin ring palinggih sami, ring palinggih sami. Mangda wénten ngamungin ring sajeroning pamelaspas, durus. Ring Kori Agung ayaban nika ten wénten. Ring Kori Agung ayaban nika. Mangkin ngayab banten ageng ring panggungan. Ring taman, bebangkit Taman Pulau Gebal, inggih punika bebangkit pamelaspas, bebangkit pangentet, pangingkup lan piodalan. Durus. Sang Yogi Swara, Sang Yatna Mana, Sang Nini Wedya. Ada di pinaka pangrajengan karya. Ada di pinaka pamuput ing sajeroning karya. Ada ning aryane sajeroning sarwa. Akalane jani lan tangkil, tangkil. Inggih. Ratu pinaka Begawan Kepuri niki durus. Mangkin ngayab panyegjeg pangenteg. Durus. Minakadi wénten titiang tangkil. Nampa nyuun minakadi tel wecanan Ida Palungguh Dalem, mangdané menang kawéntenan Begawan Kepuri, minakadi sajeroning muput yadnya nika ring Pura Kayangan. Inggih patut. Inggih. Minakadi nodya punika taler muput ring sajeroning polah palih yadnya, napi sepatut. Wah, yén to nyén papan cening. Nggih. Yadnya to kan pinaka warna. Nika warna. Warna. Nggih. Yadnya pinaka. Nglantur mangkin ngayab tebasan-tebasan sami. Ring dija wénten tebasan durus. Nglantur mangkin ngayab aturan pamedek sinareng sami. Rauh ring jaba sisi, rauh ring pangubungan nika ayaban. Durus. Mangkin ngayab caru pancasana sané wénten ring jeroan kémanten, durus ayaban. Inggih, puput pangayab-ngayab durus mangkin matabuh ring soang-soang segan. Ratu Niang, titiang nunas mangda makta sangku anggén panglukatan buta, nggih, payuk dados. Niki aturan ring Ida Ratu Pranda, panglukatan buta, taler pralina buta. Tubiang dari, titiang nunas, mangda makta payuk mriki nggih. Anggén panglukatan buta ring caru. Mapan di sajeroning ané madan pamuput yadnya. Siwa tanpa Buddha, tan budi kang yadnya. Nah. Iya, apa dané Buddha tanpa Siwa, tan sidi kang yadnya. Yadnya tanpa Buddha, tanpa Siwa, tan sidi, apa, tan sida kang yadnya. Nah, samawinan. Apa sih, Pak? Tampilan. Nah, kali ini durus, Ratu Dalem Sidakarya napak siti Palungguh Betara. Jagi muputang pinaka pamuput dari sajeroning titiang. Inggih durus, durus, medal napak pertiwi Palungguh. Mangda sida sajeroning yadnya sané kagelar ring panjak dapuh Paduka Betara. Galah-galah titiang ring sané kitalang bros, ring posko panitia. Atur piuning titiang majeng ring dané jero mangku puseh, durus mangkin margiang pangulapan nika nggih. Pangulapan ring surya, ring pamlaspas, rauh ring caru. Durus margiang nika duaning sampun ngamargiang tirta panglukatan caru. Ratu Aji Jana, titiang nunas mangda rauh mriki jebos. Malih pisan ring Ratu Aji Jana, titiang nunas mangda rauh mriki jebos ring jero. Atur piuning titiang majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami, duaning paletan kapertama inggih punika pamlaspasan, pangenteg, pangingkup, puja wali sampun puput. Titiang nunas mangkin ring Ratu Ida Dane sareng sami ngambil linggih, duaning jagi pacang ngaturang sembah bakti. Sedereng ngaturang sembah bakti, ngiring sareng-sareng malih jebos nglungsur langsaran Ida Betara riin. Riwus sapunika, riwus sampun ngaturang bakti malih jebos nenten matirta. Nggih, malih jebos duaning wenten paletan kaping kalih ring paselang malih ngaturang bakti. Wusan di ngaturang bakti titiang nunas malih jebos masanaan dumun jebos, wau raris mapailen ring paselang malih jebos sapunika. Nah, raris pailen ring paselang, rika wenten pangubaktian, wau raris matirta sinareng sami. Nah, nika atur titiang mangda sami ngwikanin ring paletan kapertama niki wusan ngaturang sembah bakti masanaan dumun jebos. Wau raris pailen paletan kaping kalih malih jebos. Suksma. Nggih, titiang nunas Ratu Aji margiang nika panglukatan wayang nika. Nggih, pamargi ring pamlaspas, ring pangenteg, ring puja wali nika manten pamargi. Nawegang titiang, Ratu Ida Dane, krama adat istri, durus tureksain dumun waca dué, selendang dué, sané miarsayang icalan beros, durus rereh ring tungku panitia, bumi Pak. Mawali titiang matur ring krama adat istri, sureksain dumun kuaca utawi selendang dué. Sané miarsayang kicalan broos durus jujur posko induk riki ring Betén Soka, hubungi Pak Esa, suksma. Boleh jebos, nah. Kan masandaan. Atur piuning titiang, sinambi dané jero mangku ngamargiang pangulapan, titiang nunas mangda wénten malih jebos ngangganin utawi ngawakilin di ngaturan bakti pangenteg, inggih punika malih jebos nganggén kuanggén 11. Nggih, titiang nunas ring dané jero mangku puseh, mangda ngangganin siki, sampun raris kénten ring jero manésa ngangganin siki, sampun kénten ring angga griya, taler wénten ngangganin pembaktian pangenteg nika nglantur raris ring prawartaka. Titiang nunas mangda ritatkala ngambil linggih, mangda driki ring jeroan ngaturan sembah bakti. Nggih, mangda mapupul nika malih jebos sané nganggén kuanggén 11. Cek. Napi daweg titiang ring setid sisi kelod. Riki wénten genah malih kedik. Wénten malih kirang langkung 20 diri prasida ring jaba tengah. 20 diri manten. Riki, riantukan jagi wénten genah linggih topéng rika jagi maseh busana. Inggihan panggung, ring panggung semeton sané malinggih ring panggung sisi kelod, paling selatan. Panggung paling selatan, tiang nunas mangda matangi jebos alit-alit dué. Matangi panglingsir. Riki durus ring jaba tengah wénten 20 orang, cukup niki. Malih 20 orang. Titiang nunas ring semeton angga griya, serati taler ring semeton lanang angga griya, mangda micayang nika langsaran Ida Betara, nggih. Nika ring jaba sisi. Duaning makéh pamedek niki, sakadi ring taur manten pamargi dumun, durus ayaban dumun pabiakala, raris ayaban durmangala, raris ayaban prayascita, kénten nggih. Wau raris tirtané nika margiang. Cakur nika siratan raris sinareng sami. Duaning pamedek niki makéh rauh ring jaba sisi. Tuaji Yudi, titiang nunas sénter nika jebos ring jaba sisi. Malih pisan atur titiang ring Ratu Niang. Nglungsur langsaran Ida Betara ring pamedek sareng sami nika ayabin dumun nggih. Sakadi ring taur nika, pabiakala ayabin, raris durmangala ayabin, raris prasita ayabin, prasita luih ayabin. Nah, raris cakur tirta nika kocap. Mangda sapisanan raris mamargi malih jebos ring titiang nunas ring semeton angga griya, sinareng sami taler dané jero mangku, mangda nyiratan nika pah malih jebos tirta sareng sami mangda rauh ring jaba sisi. Inggih. Duaning niki Ratu Niang, Niang Mangku taler sampun sayaga, titiang nunas ledangan tatakan tangan Ida Dané sinareng sami, duaning sapisan ngayaban prasita, biakala durmangala taler prasida agung dué. Inggih. Sampun. Inggih, durus tatakan tangan dué sareng sami. Nggih, mangkin ayab pabiakonan sareng sami rauh ring jaba sisi. Ayab. Ayab turun, durus. Ayab turun nggih, ayab turun. Mangkin ngayab durmangala ring dada sareng sami. Mangkin ngayab prayascita. Durus. Nggih, mangkin margiang nika. Nggih, tirta pabiakala, durmangala, prayascita, nggih. Baktoan sangku malih ka jaba taler tirta pamumbul, raris titiang nunas mangda ngepah raga semeton angga griya taler dané jero mangku. Atur piuning titiang malih sinambi nglungsur pangelisan, mangda sami sahuninga indik pangubaktian rahina sané mangkin wantah ring pangenteg lan ring pamlaspasan, taler ring puja wali. Nika titiang nunas mangda sayaga malih jebos antuk sekar warna duaning pambaktian niki nyatur, taler pambaktian malih jebos ping 13. Atur piuning titiang malih ring aturan sembah bakti malih jebos duaning karya niki nembé, karya agung, titiang nunas mangda kusuk pembaktian malih jebos, sané makta HP titiang nunas silent dumun jebos nggih. Utawi pademan. HP niki pademan sapunika. Sampun, Ratu Aji. Ratu Aji, sampun? Sampun. Inggih, yéning sampun, ngiring mangkin becikan linggih. Sareng sami. Ningan kayun raris ukup tangan riin ka muka angga pinaka niasa nyuciang ring sajeroning angga sarira. Nglantur raris tunggilan adnyana duréné, malarapan antuk tangan puyung ulengang kayun bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Durus munggah. Inggih, Tedun. Bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar putih. Pangarcana bakti ring Ida Betara Surya Raditya. Durus. Inggih tedun. Bakti kaping tiga malih mapiranti antuk sekar putih. Pangarcana bakti ring Ida Betara Iswara. Durus munggah. Inggih tedun. Bakti kaping pat mapiranti antuk sekar selem utawi sekar sandat. Ngastiti bakti ring Ida Betara Wisnu. Durus, munggah. Selanturnyané mapiranti antuk sekar barak. Ngastiti bakti ring Ida Betara Brahma. Durus munggah. Inggih tedun. Selanturnyané mapiranti antuk kuangen. Tetujon bakti mangkin maktian pamlaspasan. Durus munggah. Inggih tedun. Selanturnyané titiang nunas sané ngangganin nganggén kuangen sané majari jinah bolong 11, mangkin kaanggén tetujon bakti wantah maktian minakadi pangenteg lan panyegjeg. Sané tiosan dados nganggén kuangen taler sekar. Durus. Nggih, genahan kuangen nika malih jebos magenah ring gebeh. Selanturnyané malih mapiranti antuk kuangen, tetujonnyané wantah maktian pangingkup mangkin. Inggih, durus munggah. Inggih, tedun. Malih mapiranti antuk kuangen. Tatujon bakti mangkin ring Ida Betara, Betari sane malingga stana ring Kahyangan Puseh utawi Maktian Piodalan. Inggih durus, munggah. Inggih tedun. Malih mapiranti antuk kuangen sekar dados. Mangkin pangarcana bakti ring linggih Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi Maktian Caru Druene. Durus, munggah. Inggih, tedun. Malih mapiranti antuk kuangen, taler sekar dados, bakti pranamya ring Ida Betara Sama Daya. Inggih durus, munggah. Inggih tedun. Selanturnyane mapiranti antuk kuangen malih yen ten wenten sekar rangkep dados. Tetujon bakti mangkin nunas wara nugraha ring Ida Betara sami. Durus, munggah. Inggih, ayaban kuangen nika sumpangan sekar kidik pinaka cihna wara nugraha ring Ida Betara sami, kaping untat mangkin munggah sembah puyung malih pisan bakti ring Sang Hyang Acintya. Durus, munggah. Inggih. Puput ilén pangubaktian titiang nunas matangi mangkin nggih alon-alon duaning masandekan mangkin malih jebos ritatkala ring Peselang, pangubaktian ring Peselang, drika raris mara wau kapica inggihan punika wasupada pamuput sinareng sami nggih. Malih jebos sapisanan mawasupada. Mangkin masandekan dumun jebos. Taler titiang nunas ayah druéné piranti sané anggén aturan sembah bakti wau. Mangda Titiang nunas ring seksi konsumsi sumbang dané sayaga makta rayunan Ida Ratu Pranda. Taler titiang nunas kuangén sané masari jinah bolong 11 iwau nika mangda pupulan raris genahan ring gebeh siki-siki nika nggih. Kuangén sané masari jinah 11 iwau. Durus Ratu Aji Jana, enteran dumun duaning masandekan niki patutné pamedek sinareng sami polih pica utawi nunas durus enter nika. Mawali titiang matur pangéling-éling majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat istri. Menawi wénten silih sinunggil krama adat kicalan broos, durusang rauh. Kuangén 11 nika magenah ring gebeh niki, gebeh kan 10 wénten gebeh niki. Dagingé nika siki-siki nggih. Mawali titiang matur, krama adat istri, tureksain dumun kuaca utawi selendang drué, menawi wénten kicalan broos, mriki jujur ring posko panitia. Ampura niki. Jero Manésa Adat sareng Tuaji Jana mriki jebos ka Balai Pamujan santukan Ida Cokorda, Ratu Cokorda jagi budal santukan Ida mawali ka puri santukan wénten kocap nyantos ring puri, wénten penangkilan. Titiang nunas minab pamangku, jero mangku puseh sareng bendésa adat sareng Tuaji Jana. Mriki jebos. Silih sinunggil pecalang, sané kecak keris riki ambil ring posko. Cek. Inggih, majeng ring Dané Jero Mangku Batur. Dané Jero Mangku Batur Wanasari ring antukan Ratu Cokorda Tabanan jagi Ida mawali mantuk ka puri. Titiang nunas mangda ngiringang, taler ring semeton transportasi mangda siaga. Majeng ring semeton Wanasari Tengah, wénten muat wangi upakara ka puri, titiang nunas lanang sareng kalih Wanasari Tengah. Lanang, semeton lanang Wanasari Tengah. Titiang nunas digelis ngrauhin ka jeroan. Mawali titiang matur ring krama adat istri, tureksain dumun kuaca dué, selendang dué, menawi wénten kicalan bros. Durus jujur titiang, Pak Esa ring posko induk niki, ring bawah soka. Inggih, nawek titiang nyelang galah abos-bos, matur ring Ratu Ida Dané, menawi silih sinunggil wénten nemuang bros, titiang nunas mangda sané nemuang punika ngwaliang ring posko induk. Titiang nunas kaledangan Ratu Ida Dané sané wénten nemu bros, mangda ledang ngwaliang ring posko induk. Malih pisan titiang matur pangéling-éling menawi silih sinunggil krama wénten manggihin bros niki. Titiang nunas, yéning nénten padruén Ida Dané, titiang nunas waliang ring posko induk riki ring bawah soka niki. Titiang nunas majeng ring juru gemblung, krama adat Banjar Priyukti, durusang ngawitin tetabuhan. Taler titiang matur niki wénten anting siki. Napi adan niki, sumpel nggih. Terus ambil ring posko induk. Daweg titiang ring semeton Medangsia, empat diri mangda ngranjing Pak Tu Beni. Kejeroan ngambil piranti topéng. Malih pisan, semeton Medangsia mangda ledang ngranjing kejeroan empat diri. Cek. Cek. Atur piuning titiang majeng ring semeton seksi kebersihan sareng dasa diri, titiang nunas kajeroan jagi mresik inggihan caru. Semeton seksi kebersihan sareng dasa diri. Titiang nunas ayah-ayahan ring jeroan jagi mresihin inggihan caru sané kamargiang iwau. Suksema. Cek. Atur pining majeng ring Tugik Ayik Griya Tengah Baléran. Tugik Ayik Griya Tengah Baléran. Durus ke jeroan. Sampun. Nggih, nggih, suksema. Atur pangéling-éling titiang majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat sinareng sami, lanang istri, agung alit, menawi durung polih nunas pica boga samatra utawi makayunan malih nunas boga samatra, durus jumujuk ka prantenan sisi kauh. Taler titiang nunas ayah-ayah druéné, ngiring sareng-sareng nyaga karesikan wewidangan kahyangan malarapan antuk ngenahang bir alas-alas ngiunin punika ring tong sampah. Suksema. Wawanin titiang malih pisan matur, majeng ring Ratu Ida Dané sané makayunan utawi durung polih nunas pica boga samatra, durus jumujuk ring prantenan sisi kauh. Taler tan surud-surud titiang nunas ayah-ayah druéné, ngiring sareng-sareng nyaga karesikan kahyangan puniki. Mawali titiang nyelang galah matur pangéling-éling ring Ratu Ida Dané pamekas krama adat istri. Durus tureksain dumun waca utawi selendang dué. Menawi wénten icalan bros, mriki jujur ring posko panitia. Rereh Pak Esa nggih, bros titiang muatang. Taler wawuhin titiang raris, wénten silih sinunggil penari saking Abian Lalang wau kicalan bros, yéning wénten sané miragi, durus waliang mriki ring posko induk. Suksema. Cek. Atur pakéling titiang majeng ring semeton lanang Banjar Prayukti sané nyinomin ring jeroan. Semeton lanang Banjar Prayukti sareng dasa diri, titiang nunas ayah-ayahan duéné ring jeroan. Koordinasi sareng Pak Sri utawi Kak Maha Banjar Abian Lalang. Ring jeroan nggih, semeton lanang Prayukti ka jeroan jebos dasa diri. Suksma. Titiang nunas Pak Yuda rauh mriki jebos ka jeroan nggih, Pak Yuda. Taler atur piuning titiang ring majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami, duaning palet kaping kalih jagi pacang kamargiang, inggih punika pailen ring Peselang. Malih jebos wenten malih ngaturang sembah bakti, titiang nunas ring krama Ratu Ida Dane sinareng sami mangda sayaga malih jebos wénten tigang palet malih ngaturan sembah bakti. Ring Peselang malih ngaturan sembah bakti, ring Pangusaban taler wénten ngaturan sembah bakti, ring Pedanan taler wénten. Duaning sapunika, titiang nunas mangda sayaga malih jebos inggihan piranti-piranti sané jagi pacang anggén ngaturan sembah bakti, kuangén, asep, sekar nika mangda sayaga malih jebos ring tigang palet pangaturan sembah bakti punika. Titiang nunas ring Ratu Aji Jana, titiang nunas rauh mriki jebos ring jeroan. Cek. Ada. Cek. Nggih. Titiang titiang majeng ring semeton. Satu. Inggih, atur pangeling titiang majeng ring semeton sinareng sami. Riantukan kantun pilen ring jeroan niki, pilen jagi Ida Betara tedun ka